Bore da chi croeso cynnes i'r oedfa bore yma. Ni'n ddiolchgar iawn bod Gwydion yn arwen ni. Cyw'n aros i'r mic droi lawr tym bach. Diolch yn fawr bed. Ddiolchgar iawn bod Gwydion yn arwen ni yn yr oedfa bore yma. Ni'n dymuno bendith Dew arno fe ac arno ni wrth ni addoli gyda'n gilydd. Cofiwch aros am baned ar ôl yr oedfa. Ac yna, jyst ambell i gyhoeddi ar ynglyn ar wythnos, mae cwrdd gweddi nos fawr. Ni'n mynd i gael ymlaen gyda'r cwrdd gweddi yn ystod gwyliau haf yr ysgol. Ond ni'n mynd i gyfarfod fan hyn. Bydd dim cwrdd gweddi wythnos yr Eisteddfod na wythnos gynhadledd, ond fe fyddwn ni'n cyfarfod bob wythnos arall. Felly nos Fawrth am 7:45 fan hyn. Castell y mis yn mynd at waith Heledd Job. Cofiwch am hynny. Ac yna, jyst i atgoffa chi, crew o'r bechgyn yn wersyll bechgyn yr Heath yr wythnos yma, Hi Ddewi. Felly cofiwch amdano nhw, gweddiwch dros James Allen sydd yn agor y gair iddyn nhw. Gweddiwch am ddiogelu nhw a Duw yn ei bendithio nhw. Ac yna, os diw'n mynd, heno fi Steffan Ellis, sy'n gyfarwydd i lawer ohono ni, bydd yn arwen i'r roedfa heno. Ac yna sy'n nesaf yn y bore Owen James ac yna Gwydion yn y Cwmpawd. Dyna'r coeddiadau, yn ni droi at Dduw mewn gweddi. A drwy Dduw, ni yn diolch yn fawr i ti bod ti wedi rhoi diwrnod i ni yn dy drefen di i'n atgoffa ni o beth wyt ti wedi wneud yn yr afod Iesu Grist, yn wir. Nid yn unig beth ti wedi wneud, ond atgoffa ni o bwy yw yr afod Iesu Grist. Mae fe yw ein gobaith ni. Mae fe yw'n bywyd ni. Mae fe yw'n gwaredwr ni. Mae fe yw'n harglwydd ni. Yn wir bod pob peth wedi wneud trwyddo fe ac ei fwy ni. O Dduw, ni gweddio y bore yma. Ni wedi rhoi gras ni. Ni wedi rhoi ysbryd glân ni i gael llyged i weld pwy yw'r afod Iesu Grist fel y dyma ac yn ei blygu a'i addoli. A drwy Dduw, ti'n heiddi y clod i gyd yn ei gweddio i ti faddau ni yn rhoi pob pechod yn derbyn ti ac i dderbyn ni y bore yma. Neu i nerthu Gwydion wrth y fe yn harwen ac i roi clystiau i wrando ar hyn sydd gyda ti ddweud, a bod hynny yn effeithio ni, nid yn unig yn y munudau nesaf, ond yn wir am weddill ein bywydau, yn wir am dragwyddoldeb, a bydde hynny ar gogoniant gyda'r afod Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch yn fawr. Wel, mae'n hyfryd gweld chi, mae'n hyfryd bod yng nghwmni ein gilydd. Nawr, mae capel weithiau'n cael ei ddisgrifio mewn gwahanol ffyrdd. Weithiau fel surgery, weithiau mae'n cael ei ddisgrifio fel ysbyty, weithiau mae'n cael ei ddisgrifio fel rhywle, fel rhyw hafan. Dyna sydd fi'n teimlo heddi. Mae wythnos wedi mynd pob math o bethau, a mae jyst yn neis, gallu cael diwrnod lle ni'n gallu gorffwyso a bod yng nghwmni ein gilydd. A mae'r emyn gyntaf yn sôn am hynny, emyn 340 yw e. A mae'r emynydd fyna yn dweud, arglwydd gadym dawel orffwys, dan gysgodau'r palmwydd clyd, lle'r eistedd pererinion pobl ar ei ffordd a ble ni'n mynd, wel mae'r Cristnogion ni ar yn ffordd i'r nefoedd. Ond mae'n neis gallu cael gorffwys o dan palmwydd clyd, o dan cwmni ein gilydd, gyda'n gilydd, dan sŵn gair Duw, ar ein ffordd i'r nefol fyd, lle'r adroddant dy ffyddlondeb iddynt yn yr anial cras, nes anghofio i cyfangderau wrth foliannu nerth y ras. Yr ail bennill, o mor hoff yw cwmni'r brodyr, y brodyr a chwiorydd, Cristnogion a'i gilydd. O mor hoff yw cwmni'r brodyr sydd â'i hwyneb tu ar wlad nefoedd, heb i'n tafod yn gwenieithio, nid ffalsrwydd, bod yn onest ac yn annog ein gilydd,
heb un fron yn meithrin brad, gwlith y nefoedd ar ei profiad at sain hyder yn ei haith. Teimlant hiraeth am ei cartref. Chi'n hireithi? Edrych ymlaen i fynd i'r nef. Teimlant hiraeth am ei cartref, caran sôn am ben ei taith. Fe godwn ni i ganu gyda'n gilydd. Wel, ni am ddarllen o air Duw y bore yma o llyfr Colosiaid, llythyr at Paul at y Colosiaid. Colosiaid a'r bedwaredd benod. Darlleniad byr, Colosiaid, penod 4, a ni'n mynd i darllen adnodau 2 i 6. Nawr mae Paul ar hyn o bryd yn Rhufain, yn y carchar yn Rhufain. A mae'n ysgrifennu y llythyr yma at yr eglwys yn Colosia. Dwi ddim wedi cyfarfod nhw, ond mae wedi clywed lot amdanyn nhw gan ei ffrind. A mae Paul yn diolch am y Cristnogion yma ac yn diolch am eu tystiolaeth nhw. Mae wedi clywed o'i ffrind a mae'n annog nhw i ddal ati. Mae'n sôn am eu hindod nhw o Iesu Grist. Mae'n sôn am sut ydyn nhw ymateb yn gyffredinol i bobl ac ymateb i'w gilydd.
Ond mae'r darlleniad i ni nawr yn mynd i edrych arno mae'n dweud ar y top yn dweud, anogaethau. Mae'n annog y bobl. Yn benodol i gyrraedd allan. I fynd â newyddion da ar y fengil i bobl eraill. Dyna'r bwriad. Fi eisiau bobl eraill i glywed am Iesu Grist. A dyma'r anogaethau i hynny. Gwnewch chi wrando felly ar gair Duw. Penod 4, adnod 2. Parhewch i weddio yn ddyfal, yn effro ac yn ddiolchgar. Gweddiwch yr un pryd drosom ninnau hefyd, ar i Dduw agor i ni ddrws i'r gair, i ni gael treithi dirgelwch Crist, y dirgelwch yr wyf yn garcharor ei fwyn. Gweddiwch ar i mi ei amlygu, fel y mae'n ddyletswydd arnaf lefaru. Byddwch yn ddoeth eich ymddygiad tuag at yr rhai sydd tu allan. Daliwch ar eich cyfle. Bydded eich gair bob amser yn rasol, wedi ei flasu a halen, i chwi fedru ateb pob un fel y dylid. Wel, dyna air Duw, dyna anogaeth Duw i ni yng nghyd-destun cyrraedd pobl, a fyddwn ni'n edrych ar y darn yna nes ymlaen. Nawr, blant, sy'n angen i chi ddod i'r blaen heddi, ond fi'n mynd i siarad efo chi o fan hyn. Fi eisiau chi ddweud wrtho fi beth yw y gwahanol bethau yma. Mae gen i wahanol bethau. Guess beth yw hwnna? Swn yn gwybod beth yw hwnna. Mae yna bybl bach hwnna, a mae'n symud. Swn yn gwybod beth yw e. Os ych chi'n gwybod, bych chi dda iawn. Os yw'n o'r oedolion yn gwybod beth yw e, fi'n gobeithio bod oedolion yn gwybod, da iawn. Beth yw e yw, be ni'n galw spirit level, ac os yw rhywbeth yn flat, ni weld os yw hwn yn flat, ydy, mae'n fflat, mae'r bybl yn y canol. Felly mae'n dangos i fi os yw rhywbeth yn fflat neu beidio. Fi wedi gweld rhywun yn defnyddio hwn ac yn mynd fel hyn. Defnyddio fe fel morthwl i fwrw hoelen. Efe dyna beth yw bwriad hwn? Na! Chi'n torri y peth os newch chi hynny. Peth nesaf. Beth yw hwn? Beth yw e? Da iawn. Bach o drill. A mae hwn ar gyfer dreifio sgriw mewn i pren. Byddech chi'n defnyddio hwn os yw, mae dant tost da fi. Os yw wneud. Byddech chi'n rhoi ein ceg rhywun? Ach, na byddech. Mae ei fod ar gyfer sgriws. Beth yw hwn? Llwy mawr ar gyfer swp neu weithiau, diodydd weithiau. Chi'n gwybod, fi wedi gweld, pan o'n i'n coleg, oedd rhai bobl yn defnyddio hwn i bwrw pobl ar eu pen. Efe dyna bwriad, peidiwch wneud hwnna, mae'n brifo. Efe dyna bwriad i bwrw pobl ar y pen. Na, bwriad hwn yw sgwpo pethau lan. Beth arall i gen i? Mae gen i hwn. Beth yw hwn? Nawr, pel, da iawn, ond fi eisiau chi fod yn fwy penodol. Pel beth yw e? Da iawn. Fi'n siŵr bod lot o'r oedolion ddim yn gwybod. Pel volleyball. Chi'n gwybod, fi'n gweld pobl weithiau yn cymryd y bel yma a maen nhw'n chwarae pel droed gyda fe. Chi ddim fod chwarae pel droed gyda hwn, achos o fewn rhyw hanner awr, bydd e wedi torri. Pel foli yw chi'n bod bwrw e gyda'ch dwylo. Beth yw hwnna? Pel, da iawn. Ond sut fath o pel yw e? Da iawn. Pel ar gyfer pŵl.
fel snwcer pŵl. Pêl, mae'n galed, mae'n drwm. Chi ddim fod chwarae table tennis neu tennis gyda'r bêl yma. Wneith e dorri y bat, wneith e dorri y racet, a falle wneith rhywun gael los. Mae'r rhain, dyna ni, mae'r rhain wedi cael eu creu ar gyfer rhywbeth arbennig. Ac yn aml iawn, ni yn gweld bobl yn cam ddefnyddio y pethau yma. Nawr, mae Duw wedi rhoi i bob un ohono ni ceg a llais. A chi'n gwybod, mae lot ohono ni weithiau'n defnyddio y llais i rhywbeth nath e ddim gael ei fwriadu. Ni'n dweud pethau cas wrth bobl. Ni'n dweud celwydd i bobl. Ni'n dweud pethau i bobl sydd yn neud iddyn nhw deimlo yn rubbish. Bwriad llais, bwriad y ceg, yw adeiladu pobl, helpu pobl, annog pobl, canmol pobl, diolch i bobl. Dyna beth ni fod wneud gyda'n ceg. A'r peth gorau yw diolch i Dduw, mol i Duw. Nawr, allai fod yn anodd i ddeall, ond dyna pam mae Duw wedi rhoi llais i ni. Dyna pam mae Duw wedi rhoi ceg i ni i ddiolch iddo fe. A hefyd ni ddefnyddio'n llais mewn ffordd da. Nath Iesu Grist, chi'n gwybod, nath e byth erioed dweud rhywbeth drwg. Nath e byth dweud rhywbeth cas. Nath e bob peth nath allan o'i geg trwy'r holl flynyddoedd oedd ar y ddaear, oedd e'n spot on, oedd e'n berffaith. A chi'n meddwl wedyn, pam nath Iesu Grist farw ar y groes? Achos os oedd e wedi byw yn berffaith, mae'n dweud dyle e ddim marw. O fe nath e farw pam? Achos geiriau drwg fi. Achos pechod chi a fi. Ac i ni yn gallu dweud, maddau i fi Dduw. Achub fi. A helpa fi, a mae hwn i oedolion a fi, helpa fi ddefnyddio y ceg yma a'r llais yma i ganmol, i ddiolch, i adeiladu, i helpu pobl. Gydwch ni weddio i Dduw i helpu ni wneud hynny. O Dduw helpa ni os gwelid i fod yn dda i ddefnyddio'n ceg ni lles pobl eraill, i ganmol, i ddiolch, i adeiladu bobl, i beidio defnyddio y geg yma, i dynnu pobl i lawr. Y byddwn ni arglwydd yn ofalus o'r hyn i ni'n ddweud wrth ein gilydd. A diolch arglwydd bod Iesu Grist, bod wedi ddefnyddio ei lais yn berffaith bob amser. O arglwydd, helpa ni i'w garu fe ac i'w ddilyn yn fwy. Amen. Plant, mae gyda chi'r daflen ar adnod, nid oes un gair drwg i ddod allan o'ch ceg, dim ond geiriau da. Effesiaid 4, a wedyn cwestiwn i chi ar y diwedd. Reit, gadewch ni ganu gyda'n gilydd. Mae'n hyll iawn pan mae rhywun yn big-headed, defnyddio ei lais i sôn amdano fe ei hun. Ond mae'n iawn ymfalchio yn Dduw, a bostio am Dduw. A dyma beth sydd gyda ni yn y gan nesaf. Pwy all ddal y moroedd yn ei law? Pwy all gyfri pob un gronyn baw? Daw brenhinoedd crynant ger ei fron, creadigaeth Duw yn dathlu'n llon. Hwn yw ein Duw, ar ei orsedd fri, deuwch ac addolwn. Hwn yw yr ior, gair arall am brenin. Hwn yw yr ior, brenin yr holl fyd, deuwch ac addolwn. Newn ni godi i ganu gyda'n gilydd.
Wel, ni di canmol Duw gadewch ni arweddio ar ein Duw ni. Arglwydd i ni yn ymhyfrydu, i ni'n bostio yno ti. Hwn yw ein Duw, ac o arglwydd i ni yn dy garu di, ac yn ymhyfrydu yno ti, pa dduw sydd fel tydi. Go arglwydd ni yn gofyn y byddi di yn cael y clod yr wyt ti yn ei heiddi y bore yma. Byddwn ni fel dy bobl di yn dyrchafu dy enw di yn dduw tad, mab ac ysbryd glân. Helpa ni sylweddoli mor fawr wyt ti. Helpa ni sylweddoli gymaint yw dy gariad di tuag ato ni. Pobl sydd ddim yn heiddi cael ein caru, ac eto i ti di gorlifo y cariad drosto ni. O arglwydd ni'n gweddio trwy nerth yr ysbryd glân y bydd hyn yn dod yn ffres y bore yma. Y byddwn ni'n sylwi o'r newydd, ac y byddwn ni'n mynd o yma gyda rhyw ddiolch newydd, gyda rhyw frwdfrydedd newydd i dy ganmol a dy addoli di. Arglwydd ni diolch bod ti am i ni ddod hefyd gyda ein holl deisyfiadau, popeth i ni angen dod ato ti. Ti'n dweud i ni ddod ar cyfan, ac i ni dod felly nawr yn gofyn y byddi di yn trigarhau. Ni'n cyflwyno sefyllfa yn byd, ni'n ymwybodol fod yna mannau yn y byd ni y bore yma yn dioddef yn erchyll. Mannau lle mae yna ryfeloedd, mannau eraill lle mae yna ddioddef oherwydd erchyllderau, ac ni'n cyflwyno'r sefyllfaoedd yna yn gweddio bydd yna heddwch yn dod yn fuan i'r mannau lle mae yna ryfeloedd, y bydd cymorth yn dod i'r mannau sydd wedi dioddef. Ni hefyd yn gwybod fod Cristnogion brodyr y chwiorydd ni yn cael ei herlyd bore yma. Rhai yn cael ei taflu i'r carchar fel Paul, rhai yn cael ei camdrin, rhai yn cael ei lladd. Arglwydd ni yn cyflwyno nhw yn dyner i dy ofal di hefyd, yn gweddio bydden nhw yn profi dy nerth a dy dangnefedd a dy gysur di mewn sefyllfa mor anodd. Ni hefyd yn cyflwyno'n gwlad ni'n hunain, i ni wrth ein bodd gyda Cymru. Ond o arglwydd ni'n gofyn y bydde di'n trigarhau wrth ein gwlad ni. Y bydde di'n rhoi doethineb i'r rhai sy'n arwain y wlad i greu deddfau da. Ni'n gweddio yn fwy na dim y bydde di'n anfon yr ysbryd glân, ac y bydde ni'n gweld lot eto, llawer o bobl yn dod i dygaru di. Ni'n ymwybodol mai ychydig sydd arglwydd. Diolch am bob un sydd yn dygaru di. Diolch bod na sawl eglwys heddiw yng Caerdydd ac ar hyd a lled yn gwlad gyda'r un dymuniadau a ni ac am dy ddyrchafu di ac am dy glodfori di. Ond o arglwydd ni'n dymuno gweld llawer mwy. Ac felly ni'n gweddio bydde di yn achub y dydd yma. Bydde di'n achub rhai sydd eto ddim yn Gristnogion. Bydden nhw'n dod i sylweddoli o Dduw ei hangen. Bydden nhw'n dod i sylweddoli bod Iesu Grist yn ateb pob angen. Bydden nhw'n sylweddoli bod dim un person yn rhy wael, yn rhy ddrwg i ti allu ei hachub. Ni'n gweddio arglwydd am bobl ifanc, y byddwn ni'n gweld llawer o bobl ifanc eto yn dod i dygaru di. Ni'n gweddio am y gwersyll nawr gyda'r bechgyn draw yn y gwersyll, ni'n gweddio dyfendith ar bob un, ac y bydd y bechgyn yna yn dod i dygaru di, ac y bydd y rhai sydd yn dygaru di yn cael ei cadarnhau, yn cryfhau yn ei ffydd. Bydd gyda yr ymgyrchoedd sydd yn digwydd ar hyd a lled y wlad yn yr wythnosau nesaf o arglwydd. Llwydda dy waith os gweli di fod yn dda. Ni'n cyflwyno'n gilydd i ti, ni'n ymwybodol fod ni gyd yma bore yma ag anghenion gwahanol. Ni'n gweddio'n arbennig am y rhai ynni sy'n mynd trwy amser anodd ar hyn o bryd, beth bynnag yw'r sefyllfa, ni yn gweddio byddwn nhw'n ymwybodol iawn ohono ti yn closio atyn nhw, yn siarad â nhw, yn rhoi dy gysur a dy nerth iddyn nhw os gweli di fod yn dda. Bydd gyda bob un ohono ni yn ein gwahanol angen. Ac ni'n gofyn hefyd bore yma bydde di'n siarad â bob un ohono ni trwy dy air, ac y byddwn ni o arglwydd yn fodlon ymateb i'r gair. Y byddwn ni o arglwydd nid yn edrych ar rhywun arall ac yn meddwl fod y gair yn dda iddo fe neu iddi hi. Ond y byddwn ni'n cymhwyso y gair i ni'n hunain. Helpa ni felly os gweli di fod yn dda. Bydd gyda ni o Dduw maddau i ni bob gair drwg sydd wedi dod allan o'n ceg ni,
maddau ni bob pechod, ac yn ni'n gofyn y cyfan yn enw, ac yn heiddiant Iesu Grist yn gwaredwr. Amen. Wel, nhw'n ni ganu eto, cyn dod at Caerdydd, emyn 300. Falle bod rhai yma bore yma, a chi'n gwybod bod chi ddim yn Gristion. Os chi ddim yn Gristion, mae'r emyn yma'n benodol i chi. Mae'n dweud, hyfryd lais Efengil hedd, hynny yw newyddion da y Beibl, newyddion da, hyfryd lais Efengil hedd, sydd yn galw pawb i'r wledd. Mae gwahoddiad llawn at Iesu Grist, oes, i'r tlawd newynog trist, hynny yw tlawd yn ysbrydol, falle bod ni'n teimlo fi'n mynheiddi dim. Pob cyflawnder ynddo, cewch, dewch, a chroeso, glodion, dewch. Mae hyn nath Iesu Grist yn ddigon i achub bob un. Felly, byddwch chi'n ymateb i hyn bore yma. Fe godwn ni ganu gyda'i gilydd. Wel, ni am droi i'r rhan ddarllenol ni, Colosiaid, penod 4, adnod 2 i 6. Colosiaid, penod 4, adnod 2 i 6. Ydych chi wedi gweld beth sy'n digwydd i tîm rygbi? Fi'n ymddiheuro, fi'n siarad am rygbi nawr. Ydych chi wedi gweld be mae tîm rygbi yn neud cyn mynd allan i'r cae? Maen nhw yn yr ystafell newid a maen nhw'n gwneud rhywbeth, rhyw 5 munud cyn mynd mas. So ydych chi syniad, hyd yn oed, byddwn ni'n dychmygu, os dim diddordeb gyda chi mewn rygbi, byddwch chi efo syniad beth sy'n digwydd. Rhag ofn bod chi ddim, dyma beth sy'n digwydd. Mae'r chwaraewyr yn dod at ei gilydd, maen nhw'n yr ystafell newid, maen nhw'n dod at ei gilydd, a maen nhw i gyd yn gafel yn ei gilydd. Maen nhw'n grabo ei gilydd, a maen nhw'n neud cylch, a maen nhw'n gwasgu. A mae hynny i gyd mwyn atgoffa nhw ni'n perthyn. Ni'n frodyr ein gilydd, ni'n chwiorydd ein gilydd, ni'n gwasgu yn dyn. Ac yna, fel arfer, mae'r capten yn rhoi chydig o eiriau. Dim byd chwilrodol newydd, jyst atgoffa. A mae e'n dweud geiriau, mae e'n gobeithio bydd e'n annog y chwaraewyr. Falle chydig o eiriau heriol. Geiriau bydd yn creu rhyw frwdfrydedd. Mae'n mynd i atgoffa nhw o cyfrifoldeb. Mae'n mynd i roi geiriau bydd yn creu brwdfrydedd i'w paratoi nhw i fynd allan i'r frwydr, i'r gêm mas ar y cae.
A wedyn, just cyn gorffen, maen nhw gyd yn gwasgu ei gilydd yn dyn mewn i gadarnhau, ni gyda'n gilydd. Wel, y bore yma, dyna fe eisiau chi feddwl am y capel. Ni ddim yn mynd i ddod at ein gilydd a grabo'n gilydd, ond fe eisiau chi ddychmygu bod ni yn dod at ein gilydd, bore yma, ac i ni'n gwasgu yn dyn. Mae gwyliau haf wedi dechrau. Ac yn ystod y gwyliau haf, yn aml iawn, mae yna gyfle mwy na'r cyffredin i rannu'r efengil, i sôn am Iesu Grist. A mae'r frwydr allu bod yn anodd. Mae hwnna allu bod yn anodd. Bwriad bore yma yw nid wneud i chi fynd allan o fan hyn yn, nid eich llethu chi, nid i fwrw eich hyder chi, ond geiriau i'ch annog chi. Geiriau bydd yn eich ysbrydoli chi. Atgoffa ein gilydd o'r her a'r cyfrifoldeb, ond geiriau fydd yn creu rhyw frwdfrydedd i'n paratoi ni i roi o'n gorau wrth i ni wynebu wythnos arall, wrth i ni wynebu yr haf. Ni'n gwasgu yn dyn. Dyna beth fi eisiau chi feddwl amdano bore yma. Ni'n gwasgu yn gilydd yn dyn, yn tynnu gilydd mewn, ac yn ni wedi, come on. Gallwn ni ddim wneud hyn, gallai ddim wneud hyn, heb bod yr ysbryd glân gyda ni. Gewch ni weddio felly am help yr ysbryd glân. O ddew, i ni'n ymwybodol o wendid geiriau person, a ni'n gweddio nawr y byddi di trwy'r ysbryd glân yn siarad â ni, yn ymwneud â ni, ac yn delio ni yn ôl yr angen. Ac y byddi di yn, trwy'r ysbryd a trwy'r air, yn ein hannog ni, os gweli di fod yn dda, am fod ni'n gofyn hyn gogoniant Iesu Grist. Amen. Nawr, mae Paul yn y llythyr at y Colosiaid, mae wedi annog, mae wedi atgoffa'r bobl, drychwch, i chi'n trwy ras wedi dod i gredu. A mae e'n annog y bobl i ddiolch i Dduw. Mae diolch trwy gydol y llythyr. Mae'n atgoffa nhw, chi wedi eich achub. Mae'n atgoffa nhw, chi wedi profi maddeiant. Mae'n atgoffa nhw, mae gyda chi'r nefoedd o'ch blaen. Mae'n atgoffa nhw, chi'n chi wedi'ch uno a Iesu Grist. Chi'n un a'ch gilydd, ac yna mae'n delio ac yn dweud, gan bod hyn i gyd yn wir, dyle fe gael effaith ar bob ran o'ch bywyd. Mae angen iddo fe effeithio ar eich perthynas a phawb, ar eich perthynas a'ch gilydd fel Cristnogion, gwir, gwragedd ar eich perthynas chi a'ch gilydd, plant a gwyd rhieni, mae wedi effeithio arnoch chi, ar eich perthynas chi, rhieni a phlant, plant a rhieni, a'r berthynas meistri a rheina sy'n gweithio iddyn nhw. Mae fod effeithio ar bob rhan o'n bywyd ni. Ond yna, fan hyn, yn y darn ni'n edrych arno bore yma, anogaeth fan hyn yw i fynd, i sôn wrth eraill am Iesu Grist. Sôn wrth eraill am y newyddion da, am yr efengil. A mae'r gwyliau haf wedi dechrau. Yn siŵr blant chi wrth eich bodd a athrawon. Ond mae'r haf yn gyfle i rannu'r efengil. Mae criw o'r boes bechgyn ni wedi mynd. Maen nhw ar hyn o bryd yn y gwersyll Cristnogol yn clywed bore yma siwr o fod gair Duw. Bydden nhw'n clywed eto fori a dydd Mawrth a dydd Mercher. A ni'n gweddio y bydd y gair yn llwyddo. Dydd Llun, mae yna ymgyrch yn y sioe cenedlaethol amaethyddol yn Llandrindod. Llandrindod? Llanelwedd. O'n i'n mynd i wedi Llanfarymiallt. Yn Llanelwedd. Sioe amaethyddol. Mae yna dîm, mae yna griw o bobl yn mynd yna fori, a'i gobeith nhw yw efengylu sôn wrth Iesu Grist wrth bobl. Mi fydd
lot ohono ni, mewn chydig wythnosau, ar faes yr Eisteddfod, a byddwn ni'n trio sôn am Iesu Grist wrth eraill. Mae e'n gyfle i rannu. Ond mae e'n anodd. Dyw e ddim yn hawdd. Beth felly sydd gan Paul fan hyn i ddweud wrthon ni? I'n hannog ni yn hyn. Beth sydd gan Dduw i ddweud wrthon ni? Wel, mae yna 3 anogaeth yn y darn. Mae e yn yr ail adnod, gweddiwch. Yna, byddwch yn gyson eich ymddygiad, ac yn drydydd, bod ein geiriau ni yn eiriau grasusol. So, gweddiwch, bod ein gyson yn ymddygiad a geiriau grasusol. I ddechrau felly, gweddio. Cyn bod ni'n mynd allan o'r lle yma, cyn bod ni'n gwynebu yr haf, cyn bod ni'n gwynebu mynd ar efengil, sôn am Iesu Grist wrth eraill, ni gorfod gweddio. Mae rhaid i ni weddio, achos ni'n wan. Gallwn ni ddim wneud y gwaith yma heb nerth, heb gymorth yr arglwydd. Edrychwch yn yr ail adnod. Parhewch i weddio yn ddyfal, yn effro ac yn ddiolchgar. Beth yw ystyr y 3 yna? Wel, yn ddyfal, mae yna gydnabyddiaeth fan hyn, dyw hwn ddim yn mynd i fod yn hawdd. Dyw y gweddio ddim yn mynd i fod yn hawdd. Mae angen disgyblaeth. Dyw e ddim yn mynd i ddod yn naturiol bron y bod. Mae angen disgyblaeth i fod yn ddyfal, i ddal ati. Mae'n golygu ymroddiad. Mae'n golygu ymdrech. A bod ni'n gweddio yn ystyrlon a bod ni'n neud e'n gyson. O'n i'n darllen, am ryw reswm, heb sylwi o'r adnod yma o'r blaen, Salm 119, adnod 164. 7 waith y dydd yr wyf yn dy foli, oherwydd dy farnau cyfiawn. Ni'n sylwi arno o'r blaen, 7 gwaith y dydd. Be mae'n dweud, fel mae y gair yn dweud nes ymlaen, gweddiwch bob amser. Gweddiwch yn ddi-baid. Peidiwch meddwl, reit, fi'n gweddio yn y bore a dim fi'n gweddio yn yr hwyr a dyna ni. Na, gweddiwch yn gyson. Mae llyfr y datguddiad, llyfr ola yn y Beibl, mae'n sôn am jygiau, bolenni air. A mae'r bolenni air yma yn yr nef ar hyn o bryd, a yn y bolenni air, mae Duw yn storio ein gweddiau ni. Fe eisiau chi feddwl, yn ddarluniadol nawr, meddwl, mae fel tasa jwg air yn y nefoedd ar hyn o bryd, a mae bob gweddi fi'n ei gyflwyno yn cael ei roi yn y jwg air yma, a mae Duw yn ateb nhw, yn ei amser ei hun, yn ei ffordd iawn fe ei hunan. Fi'n cofio rhyw berson yn ymwybodol bod hi'n marw. Ac oedd hi'n poeni, fi dal heb weld y person yma wedi dod i gredu. Nath rhywun ddweud wrthi hi, chi wedi bod yn gweddio am y person yma am flynyddoedd. Mae'r ffaith bod chi'n marw mewn chydig ddiwrnodau ddim yn golygu, mae Duw methu ateb hwnni. Mae'ch gweddiau chi wedi storio. A falle bydd Duw yn ateb y weddi, yr holl weddi yna, ar ôl i chi farw. Dyma chi anogaeth. I weddio. Dyw ein gweddiau ni ddim yn diflannu, mae Duw yn storio nhw ac yn gwarchod nhw. Gai annog chi a fi i weddio yn ddyfal, i roi ymdrech. Mae wedyn mae'n dweud, gweddiwch yn effro. Hynny yw, byddwch yn ymwybodol ni mewn brwydr. Mae angen bod yn effro ac yn barod ac yn alert achos mae'r diafol, y peth ola mae eisiau chi wneud yw i weddio. Felly peidiwch cael sioc pan i chi meddwl, reit, na i weddio,
bydd na frwydr, bydd na rhywbeth yn dod i'ch meddwl chi, mae eisiau gwneud hyn. Neu falle bydd y ffôn yn canu, neu bydd rhyw text yn dod. Neu falle bydd rhywbeth yn dod i'ch meddwl chi, well i fi wneud hwnna. Mae'r diafol yn mynd i wneud bob peth o fewn ei allu i stopio chi weddio. Dwi ddim am weld Cristnogion yn gweddio. Mae angen i ni fod yn effro i hynny. Falle bod chi'n teimlo neu weddio nes ymlaen. Neu falle bod chi'n gweud, mae gen i ormod i wneud heddiw. Neu falle bod chi'n dweud, na i ddim mynd i'r cwrgweddi achos fi'n rhy brysur. Neu os chi'n dod i'r cwrgweddi, chi'n teimlo pwy fi i weddio. Byddwch yn effro, mae'r pethau yma mynd i ddod i'ch meddwl chi. Mae'r diafol, dyw e ddim am i chi weddio. Dyw e ddim am i ni weddio, achos mae e'n gwybod mae yna allu, mae yna rym peth grymus i'w gweddi. Pwyswch ar yr ysbryd glân i'ch cynorthwyo chi yn hyn. Bydd e'n eich nerthu chi i fod yn effro ac i wynebu ac i wrthod ar ymosodiadau bydd yn dod paid a dyw gweddi ddim yn gweithio. Dyw e ddim wedi gweithio hyd yn hyn ac yn y blaen. Gofnwch am gymorth yr ysbryd. Mae Crist, chi'n cofio pan oedd e'n Gethsemane yn gweddio a mae'r disgyblion yn cwmpo i gysgu. A mae'n dweud wrth Peder, oni ellais wylio 1 awr. Gwyliwch a gweddiwch na ddewch i gael eich profi. Ga i jyst nodi fan hyn hefyd, falle bod rhain o'ch chi fan hyn bore yma, chi ddim yn credu. Chi'n gwybod deep down, fi ddim yn Gristion. Ga i herio chi, gweddiwch, Duw, os wyt ti yna, dangos i fi, siarad â fi. Ga i herio chi i weddio hwnna. I eraill ohonoch chi, ga i herio chi, Duw, dangos i fi, ydw i'n Gristion neu beidio. Mae'n bwysig, peidiwch gadael i hyn i fynd. Bydd y diafol ddim am i chi weddio hyn. Ga i annog chi, gweddiwch hynny. Ond hefyd ni fod yn effro, ni fod yn ddyfal, yn effro, a hefyd yn ddiolchgar. Mae diolchgarwch fod nodweddu yn gweddiau ni. Dylen gweddiau ni fod yn llawn diolch. Mae llythyr at y Colosiaid, mae Paul drwyddi draw yn diolch i'r arglwydd. Nawr, mae bod yn ddiolchgar yn aml gorfod bod yn rhywbeth bwriadol. Mae ein natur ni, ein tueddiad ni yw cwyno. Mae angen fod yn fwriadol yn ein diolch. Ga i annog chi, cyn mynd i weddio, jyst meddyliwch am chydig o eiliadau, beth gallai i fod yn ddiolchgar amdano. A bod chi'n atgoffa chi'n wel, fi'n blentyn i Dduw trwy ras. Mae mhechodau wedi maddau. Fi'n mewn perthynas â Duw. Mae Crist yn frawd i fi, yn arglwydd i fi. Mae Duw yn dad i fi. Mae gen i obaith tragwyddol. Llai ddiolch am iechyd. Hynny yw meddyliwch am bethau penodol y gallwch chi ddiolch amdano, achos ein natur ni, tueddiad ni yw cwyno. Mi ddyle diolchgarwch nodweddu. Dyle'n gweddiau ni fod yn diferu, yn socian a diolchgarwch. Ond wedyn, mae un arall o ran y gweddi, bod ein gweddiau ni'n benodol. Felly, yn ddyfal, yn effro, gyda diolchgarwch, ond hefyd bod ein gweddiau ni'n benodol. Edrychwch ar y drydydd adnod. Dyma beth fi eisiau chi weddio, mae Paul yn gweud. Gweddiwch, trydydd adnod, gweddiwch ar ei Dduw agor i ni ddrws i'r gair, i ni gael treithi siarad am ddirgelwch Crist. Adnod 4, gweddiwch ar ei mi
ei amlygu Iesu Grist, fel y mae ddyletswydd arnaf. Nawr, oedd Paul yn gofyn hyn tra fod mewn carchar. Oedd e'n gofyn, gweddiwch ar ei ddew agor i mi ddrws, nid y carchar, ond agor i mi ddrws i'r gair, i mi dreithi dirgelwch Crist. Mae am iddyn nhw weddio'n benodol am gyfle i sôn am Iesu Grist. Gallwn ni gyd weddio hyn. Gallwn ni gyd weddio heddiw, fori ac yn ystod yr wythnos am y criw fydd ar maes y sioe amaethyddol wythnos yma. Fe allwn ni gyd weddio am y rhai fydd ar y maes eisteddfod mewn ychydig yn sôn am Iesu Grist. Gallwn ni gyd weddio am yr holl wersylloedd sydd yn digwydd, am yr ymgyrchoedd ar y treithau. A bod ni'n gweddio'n benodol, plis Dduw, agor drws cyfle i bobl i sôn am Iesu Grist. Ond mae'n weddi i bob un ohono ni heddiw, ar gyfer heddiw, ar gyfer y fori. O Dduw, agor drws, dro gyfle i fi i sôn am Iesu Grist wrth rywun. Bydde di'n rhoi y cyfle yna i fi heddiw. Bydde di'n rhoi y cyfle yna i fi fori. Ac mae'n dweud nhw sôn am dirgelwch Crist. Beth yw dirgelwch Crist? Wel, y dirgelwch yw bod Duw wedi dod yn ddyn. Mae'n anodd, dirnad anodd deall. O bod y dyn Duw yma, dyn cant y cant, Duw cant y cant, yn un person, a wedyn mae'n byw yn berffaith a mae'n marw ar y groes. Ac wrth farw, bod wedi cymryd ein pechodau ni, fe fod ni'n gallu cael maddeiant. Mae'n ddirgelwch. Bod Crist nawr yno ni. Bod Crist yn ni'n un a Iesu Grist. Bod Duw yn dad i ni. Mae Paul yn dweud yn y benod gyntaf o Colosiaid adnod 26. Dyma'r dirgelwch, Crist yno chwi, gobaith y gogoniant, ei gyhoeddi ef yr ydyn ni. Be fydde'n digwydd os bydde bob un ohono ni, sy'n Gristnogion yma, os bydde bob un ohono ni heddiw a trwy gydol o'r wythnos yn gweddio, yn ddyfal, yn ddisgybledig, yn rhoi amser, yn ymdrechu, y bydde Duw yn agor drysau cyfleon. Wythnos yma yn y sioe, yn y gwersyll, ar y treithau, yn yr eisteddfod. Y bydd Duw yn agor, yn arwain ni tra byddwn ni yn yr eisteddfod at bobl fydd yn agored i glywed am Grist. Be fydde'n digwydd os fydde bob un ohono ni, a fi, yn rhoi ymdrech i weddio, Duw, please, agor drws cyfle i ni sôn am Iesu Grist. Be fydde potensial hynny? Gai annog chi a fi, gadewch ni weddio. Rhai ohonoch chi, byddwch chi ddim yn mynd i wersyll, byddwch chi ddim falle yn yr eisteddfod, falle bod chi'n teimlo, be allai wneud? Gwrandewch, ma'ch gweddiau chi yn holl bwysig. Ma'ch gweddiau chi'n hanfodol. Lly daliwch ati. Please, daliwch ati i weddio, achos ni'n gweddio ar Dduw sydd yn abl. Felly dyna gweddi, y peth cyntaf, yna'r pwynt hira. Yn ail, mae angen i ni fod yn gyson ein hymddygiad, adnod 5. Byddwch yn ddoeth eich ymddygiad tuag at y rhai sydd tu allan. Daliwch ar eich cyfle. Yng nghyd-destun efengylu, sôn am Grist, wel, be mae'n dweud, actions speak louder than words. Peth gwan iawn yw sôn am Iesu Grist, dewch at Iesu Grist, a wedyn bod eich bywyd chi ddim yn adlewyrchu Crist o gwbl.
Mae pobl yn sylwi arnoch chi. Mae bobl yn mynd i sylwi sut ydych chi'n ymateb mewn gwahanol sefyllfaoedd, sut ydych chi'n ymateb i bobl. A maen nhw'n mynd i ddod i'r casgliad, yw rhain yn genuine? Yw rhain o ddifri yn caru Iesu Grist? Yw rhain yn byw fel byddwn ni'n disgwyl i rhywun sy'n caru Iesu Grist yn byw? Nawr, diolch am bob ymgyrch sydd. Diolch am yr gwersylloedd, diolch am ymgyrchoedd, a mae angen i ni fanteisio ar bob ymgyrch i'r rannu'r Efengil. Ond chi'n gwybod y tystiolaeth mwyaf grymus yw efengylu wrth sôn wrth bobl sydd yn eich adnabod chi. Y bobl i ni'n ymwneud â nhw o ddydd i ddydd. Dyna mae yna rym fyna, achos maen nhw'n sylwi ar beth chi'n dweud a sut ydych chi'n byw. Oes yna hygrededd, oes yna credibility i beth mae'r rhain yn dweud. Nawr, wrth gwrs, i ni'n wan, i ni yn cwmpo. Ond dyle bod rhywun yn gallu gweld, mae rhain o ddifri. Mae rhain yn caru Iesu Grist. Mae hwn yn rhywbeth real i'r bobl yma. A wedyn bod ni'n dal ar bob cyfle i rannu am Iesu Grist. Adnod 5, daliwch ar eich cyfle. Mae'n cyfleu bod angen i ni fod yn chwilio ac yn barod yn alert i'r cyfle sydd yn mynd i ddod. Yn y gwreiddiol, mae'n gweud prynwch ar y cyfle. Sydd yn cyfleu, dyw e ddim yn mynd i ddod ato chi, mae'n rhaid i chi fynd i brynu. So, i ni'n chwilio am gyfleon i rannu yr Efengil. Pam? Gwydion bach, byddai'n haws bod ni ddim. Pam i ni'n boddran? Pam oes angen i ni ddal ar bob cyfle i sôn am Iesu Grist? Wel, ffrindiau annwyl, mae e'n bwysig. Mae e'n hanfodol. Mae e'n ddifrifol. Beth mae'r adnod yn gweud, byddwch yn ddoeth eich ymddygiad tuag at y rhai sydd y tu allan. Fe fuodd Noa yn pregethu ac yn annol bobl am 120 o flynyddoedd. O, dewch at Dduw. Edifarhewch. Credwch yn Dduw. Dewch gyda fi. Mae yna farn yn mynd i ddod. Dewch. A mae'r pobl yn gwrthod. A mae Duw yn cau y drws o'r arch. Fi'n credu fod Duw wedi wneud hynny achos beth wedi bod yn anodd i Noa wneud hynny. Wrth gau y drws, oedd yna llawer tu allan. Mae yna ddydd yn dod, a mae Duw yn mynd i gau drws y nef. Bydd e'n dweud, dyna ni. Sut i ni'n ymateb? I ni'n chwerthin ar y rhai tu allan, ha. Dim o gwbl. I ni yn gweddio ac i ni'n ymwybodol, dewch mewn. Mae yna rhyw faich yna, mae yna rhyw ddifrifoldeb, byddai'r baich yna'n fwy. Ond mae drws y nefoedd yn mynd i gau. Felly ni'n chwilio ac yn dal ar bob cyfle i rannu'r Efengil. Mae rhaid i fi sôn fan hyn eto, os ydych chi ddim yn Gristion bore yma, gwrandewch, Duw y drws ddim wedi cau ar hyn o bryd. Mae'r drws ar agor, a mae Duw yn dweud, mae Crist yn dweud, dewch. Dewch i fewn, cyn ei bod i'n rhy hwyr. Felly mae angen i ni i fod yn ofalus ein ymarweddiad ein agwedd, bod yn bywyd ni'n cyd-fynd ar hyn
i ni ddweud. Ac yn ola, bod yn geiriau ni yn eiriau grasol. Wrth sôn am Iesu Grist wrth eraill, wrth sôn am y gobaith a'r llawenydd sydd o adnabod Iesu Grist, fe ddylen geiriau ni fod yn eiriau caredig. Me ddylen geiriau ni fod yn dyner, yn eiriau grasusol, llawn gras, bod ni yn dangos cariad at y bobl, bod ni'n dangos tynerwch at y bobl, bod ni'n ofalus a bod ni'n ddoeth ein geiriau. Drwchwch ar adnod 6. Chweched adnod, bydded eich gair bob amser yn rasol wedi ei flasu a halen, i'ch wy fedru ateb pob un fel y dylid. Wrth rannu gyda eraill am Dduw ac am Iesu Grist, dylen ni ddim fod yn oeraidd ac yn galed. Dyle bod ni a chonsyrn dros y rhai sydd tu allan ar hyn o bryd. Ni eisiau nhw ddod mewn. I ni'n ymwybodol dyna lle fydden ni heblaw gras Duw. Does dim iot o le i ni fod i ymfalchio. Mae'r cyfan o ras, felly gadewch ni fod yn dyner yn y ffordd ni'n annog eraill. A mae angen sensitifrwydd. Bod ni'n sensitif i'r ysbryd yn y ffordd ni siarad. A bod ni'n sensitif i bryd mae'r cyfle. Fi di annog chi i ddal ar y cyfle, ond peidiwch mynd a bombardio rhywun, nes bod nhw'n boes bach yn ofn gweld chi. Byddwch yn ofalus, byddwch yn rasol. Mae e hefyd yn dweud, adnod 6, bod eich geiriau wedi eflasu a halen. Nawr mae Crist yn dweud amdano ni fel Cristnogion, chwi yw halen y ddeiar. Blynyddoedd yn ôl o'n nhw'n defnyddio halen i gadw pethau rhag pydru. O'n nhw'n rwbio halen ar gig, fel fod y cig yn gallu para. O'n nhw weithiau roi halen ar cwt, mwyn sicrhau bod y cwt ddim yn mynd yn ddrwg yn infected. A mi fydde hwnna'n boenus. A mae'r gair weithiau yn gallu bod yn boenus. A mae rhaid ni sicrhau fod ni'n newid y gair, bod ni ddim yn newid ei siwtio pobl. Mae hynny'n holl bwysig. Ond mae hefyd fan hyn, chi'n teimlo bod na anogaeth fan hyn, ond byddwch yn ofalus, byddwch yn rasol. Chi ddim yn mwynhau dweud pethau caled. Os rhywbeth, mae hyn yn cyfleu bod yna rhywbeth enillgar i fod yn y ffordd ni'n siarad. Mae'n gwybod os ych chi wedi mynd allan am fwyd mewn i ryw westi neu fwyty drud enwog a chi'n trial y bwyd a mae e'n lyflu a chi'n mwynhau mae'n well nag o'n i'n disgwyl ac yn aml iawn pan mae chi yn profi hyn chi'n gweud mae rhaid ti drial hwn a chi'n rhannu gyda rhywun arall. Neu falle bod chi'r taip, mae hwn yn lyflu. Chi ddim yn cael dim o hwn. Ond beth bynnag yw'r agwedd, mae'r person arall yn mynd i, gallai gael tipyn bach. Byddwn ni'n hoffi trial hwnna. Os fyddwn ni'n bwydo'n hunain a gair Duw, fi credu fyddwn ni'n dod fwy a fwy boes bach. Mae hwn yn hyfryd. Ond yw Crist yn hyfryd, ond yw ei air yn hyfryd. Ac wrth i ni fynd allan i sôn wrth eraill am Iesu Grist, y bydd hynny'n amlwg. A bydden nhw'n dweud, gallai i gael tipyn bach? Gallai i drial? Mae Crist yn dweud, mae pobl yn cyfeirio at Grist. Fel hyn maen nhw'n dweud, yr oedd yn Luc penod 4 adnod 22. Yr oedd pawb yn ei gymeradwyo ac yn rhyfeddu ar y geiriau grasusol oedd yn dod o'i enau.
A chi'n gweddio wrth i ni efengylu, mae'r neges yn gallu bod yn dramgwydd. Bydd rhai yn dweud mae hwnna'n ffolineb, ond chi'n gweddio bydd yn geiriau ni, yn ffordd ni, a'n hosgo ni, yn enillgar. Bod ni ddim yn dod ac yn bombardio nhw gyda bang, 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 ar efengil a bod ni'n gweith adnod ar ôl adnod. Na, mae eisiau sensitifrwydd. Bod yn geiriau ni yn rasol ac mewn cariad. A bod ni'n wrth sgwrsio yn gwrando ac yn sylwi. A diwedd chweched adnod, i chwi fedru ateb pob un fel y dylid. Hynny yw, mae bob un yn wahanol. Mae anghenion pobl yn wahanol. Mae sefyllfa pobl yn wahanol. Felly ni ddim yn dweud, dyma beth ni fod dweud. 1, 2, 3. Na, ni'n gwrando. Ni'n sensitif i'r ysbryd, ni'n sensitif i'r bobl. Ac ni'n rhannu'r efengil yn rasol ac yn ostyngedig. Felly mae Paul fan hyn, mae Duw yn ein hannog ni. Dechrau'r haf, mae yna sawl cyfle mynd i fod, gai annog chi a fi gyda chi, gadewch ni weddio. Yn ddyfal, yn effro, gyda diolch, ac i fod yn benodol, Dduw, please, agor drysau cyfleon lenni, fel bod ni'n gweld mwy a mwy yn dod i gredu. Bod ni'n sicrhau bod ni'n ofalus o'n hymddygiad, bod ein bywyd ni yn rhoi credibility, hygrededd i beth ni ddweud. A wedyn, wrth i ni siarad, bod ein geiriau ni yn geiriau grasol, geiriau caredig. Dim yn newid yr efengil, ond bod ein geiriau ni yn llawn gras. Hynny yw, beth bynnag yw'r ymateb, hyd yn oed os yw'r ymateb yn gas yn ein herbyn ni, bod ni'n rasol tuag atyn nhw. A gweddi mawr yw, bydde llawer yn dod i gredu, a bydde Duw yn cael ei ddyrchafu trwy'r cyfan. Wel, Duw arrodd y help i ni i ymateb i'r gair. Newn ni orffen trwy ganu emyn 400. Emyn 400. Emyn i gweddi yw i ddew o derau bywhad y waith. Bywhad y waith yn y byd, bywhad y waith yng Nghymru, bywhad y waith yn y capel yma, bywhad y waith yno fi. Byddai fwy ar dan dros Iesu Grist. 400 fe godwn ni i ganu gyda'n gilydd.
helpa ni i fod yn weision sydd yn hi ac ar dan dros yr efengil. Allwn ni ddim wneud hyn yn ein nerth ein hunain. Felly ni'n gofyn am nerth yr ysbryd glân os gwelid i fod yn dda. Iddo ef sydd ar gallu ganddo i wneud yn anrheithol well na dim y gallwn ni ei ddisyfu na'i ddychmygu, trwy'r gallu sydd ar waith ynom ni. Iddo ef, y bôr gogoniant yn yr eglwys ac yng Nghrist Iesu o genhedlaeth i genhedlaeth, byth bythoedd. Amen.